yilel te ya'tel te ach'ul k'ab k'alal sakub k'inal. La jkilkotik, Kajwal, te sakix te k'inale, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Wokol awal yu'un, Kajwal, te ma ba la ach'ayon ta awo'tan, te ma ba la apijtesonkotik sok te kermanotak. Te bin ut'il te la to awa'botkotik tiempo ya xtalonkotik ta yich'elal ta muk', ta sk'ayojtayel te abijile. Te la to awa'bonkotik tiempo xta jtsob xan jbajkotik como iglesia awu'un, wokol awal yu'un, kuxul Dios. Aunque ay nix te jwokolkotike, aunque ay nix te bin k'uxik ta jbak'etalkotik sok te kermanotak, pero ya jch'uunkotik te ja'at ya xju' awu'un te yak alekubtesonkotik a te ta chamel teme jich ya sk'an awo'tane, Kajwal. Pero teme ja' jich ya sk'an awo'tan te ya xk'ax te swokol te bak'et ta skuenta bendición ya xk'ot, Kajwal, ja'uk nax me ya kwa'botik yip ko'tantik, yip jbak'etalkotik ta sk'asesel, Kajwal. Manchuk me ya xchejbaj ko'tankotik, manchuk me ya xlaj sbujts' ko'tankotik ta yorajil te k'asesel ta prueba te yakonkotik ta k'asele, Kajwal. Ja' wokol ya kal ta atojol, che ak'a bendición ta stojol kermanotak. Jamboj chikin ko'tankotik sok te pueblo awu'une, k'opon awu'unkotik. Ja' isakube k'inal ini, ja' jk'op ta atojol ichaj jtat, ja' jk'op ta atojol ichaj jtat te muk' Diosat, ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén, amén. Ta alugarik, amados hermanos, ya jnoptik bahel cha'oxp'aluk sk'op Dios y wokol yal Dios te la ya'botik xan tiempo, kermanotak. Y kaltik te yak me ta bahel te tiempo, te fecha. Nopol me stsaix yorajil te ya jpastik te muk'ul k'in, jna'tik me jk'opontik me Dios yu'un, amado hermano, te lekuk ayotik primero yu'un a te Diose. Te schebale te ja'uk ya'botik Dios spisil te bin ya xtujune, porque bayel te binti ya yich' lajinel ta skuenta tak'in, pero ja'uk Dios ayak' talel spisil te bin ya xtujun, como ya yich' majanel te k'inetike, te banti ya yich' tijel te k'ayoje, xk'ayojinotik, te bayel kermanotak smajanel mesa, silla, yantik xan binti te swe'el yuch'el te mach'a ya xtal yulatayotik, y te ya yich' abej tebuk te bin ut'il ya xbejenik ejuk te kermanotaktik te namal ya xtalike, fuerza ay ya xlaj kermanotak, pero k'opontik me Dios yu'un te ja'uk Dios ya ya'botik, amado hermano. Amén. Te k'alal la jkiltikix o la jkaltikix te k'op, ya jnoptik bahel te sk'op te Dios. Hermanos, yakon ta yilel te che oxeb versículo te naxe. Ya kil, amado hermano, te bin ut'il te jtul winik o te jtul kerem José, te k'ax swokol te k'alal kuxin ta balumilal te xchie. Te primero k'alal najinem sok a te sbankilab teme jich ya kaltike o te sfamilia yu'une, lom k'ax bayel swokol te José. Ya ka'iytik te bin ut'il te ay la stat te ja' te Jacob te xchie. Bayel ta tuhl te yal snich'nabe, pero ay la jtuhl te mero k'ux ta yo'tan te ja' sbijil te José. Ya la spas, ya la smambey te sk'u'e, ya la smambey te smejyil pak'e. Chikan bin ya smulan te papajil te ya sk'an a stujun te skereme, ya la slejbey. Pero ma ba pajal la ya'be ja' nax te jtuhle. Y bin k'ot ta pasel yu'un te bin ut'il te ja' nax la sk'uxultay te jtuhle. Ja' te sbankilabe o ja' te yijts'in sbankilab teme jich ya kaltike, ilinik yu'un xchi te sk'op te Diose. Tsakotik ta bi'tal o'tanil yu'un te bin ut'il bi yu'un te ja' mero k'uxultaybil jiche te kijts'intike xchiik ta k'op. Ilinik yu'un, la yich' slab yo'tanik, amado hermano. Y la sta yorahil te bin a te la schap sbajik te bankilaletike, te ijts'inaletike, ya kiltik te sk'op te Diose. La schap bin a yutik te yijts'inik te lom k'uxultaybil yu'un te statike. Ya kiltik ya yal sk'op Dios te bin ut'il la sta yorahil lok'ik la bahel ta behel ta ja'mal. La la stsakik te yijts'inike xchi. La la stsakik te yijts'inike, la la sch'ojik ochel ta jun banti jun pozo te xchie. Jutul te lume te la sch'ojik koel a te yijts'ine. Bi yu'un te jich la spasbeyike, amado hermano? Ta skaj te bi'tal o'tanile. Ta skaj te bin ut'il ya x-a'bot slab yo'tanik yu'un te lom bayel k'uxultaybil yu'un te spapajike. Entonces ya kiltik, amado hermano, te k'alal la yotsik jilel a te ta pozo te kerem José, k'alal talik ta sna te bankilaletike o te ijts'inaletike, talik laj ta na y jun la yalbeyik te statike: Laj te akereme, la la yutik. Laj yich' laj ta ti'el ta chambajlam te akereme, ilawil, ja' xanix la jtajbetik talel y ja' ini, xchi la. Buen lot la ya'beyik. Jul slotiyik o jul slo'loyik te spapajike, amado hermano. Pero te bin a te primero k'an spasik ja' te k'an smilik te yijts'inike, pero te jtuhle la yal: Ma'uk, ma lekuk ya xk'ojotik teme ya jmiltike, xchijik ta schapel. La yalik: Ja' lek te ay ku'une te ya jchontik bahel, te xchiik xan ta schapele, amado hermano. Ma ba tewk nax laj swokol a te José te la yich' otsisejilel a te ta banti jutbil lum, te pozo te ya kaltike. Ma ba te laj a te swokole. Aka'iytik la la scha'chap sk'opik, mejor jchontik k'axel, xchiik la. Entonces la slejik mach'a ya banti ya xchonik bahel te yijts'inike, awa'iy, amado hermano, yijts'inik. La xchonik bahel, la schap sk'opik, la xchonik k'axel te José. Bajt ta stojol o ta slumal te faraón, och ta a'batinel, och ta mosojil te kerem José, amado hermano. Pero bin a te smule, bin a te smul te José te jich k'ux obol sba ta makel jilel ta pozo, te abi la yich' chonel k'axel, bajt ta mosojil? Bin a te smule? Ay bal smul, amado hermano, ta yal te sk'op te Diose, ja' nax laj te bin ut'il te ja' k'uxultaybil yu'un te state. Pero ya kiltik, kermanotak, te Joseje ma ba la yal ta yo'tan: Ban k'an bajan yak atojik te bin yakex ta spasele, ma ba xchi te José. Sino que cada momento, te jujun tiempo te k'ax te swokol te kerem José, la staj ta ilel te ja' jun bendición ya xk'ot ta stojole. Te k'alal och ta mosojil ta skuentail te faraóne, amado hermano, toj la yak' sba, jun yo'tan la yak' sba ta a'batinel, y pasot bendecir yu'un te kajwaltike, kermanotak. Y k'alal la sta yorajil te bin a te tal te tulan wi'nal, la yal te sk'op te Diose, la ju' yu'un, la sk'uxultay te sbankilab, te yijts'inab, te primero otsesot ta pozo yu'une, te schebal te chonot k'axele, te yoxebal te bit'il la yalbil, la slo'loyik te spapaike, te bit'il laj te akereme la yutike. Ju' yu'un spasbel perdón te Joseje. Pero ya kiltik, amado hermano, te ya jpastik analizare, amado hermano, bin ut'il a te ju' yu'un te José te la spasbey perdón te yijts'in sbankil te bintik a te pasbote. Ya ba xu' ku'untik te jo'okotik jich ya kich'tik pasbele, amado hermano. Ay mach'a ya awich' stsakat bal, ya smakat ta na, ya xtalat ta ilel pajel, mayuk awe'el, mayuk aya'bat awuch' k'ixin café, ya xtal ya ta ilel pajel, yak awich' chonel k'axel, y ma xana' banti lugaril te awich' ik'abal, ya ba xu' awu'un te yak apasbel perdón te mach'a jich la spasbate. Wokol ya ka'iytik como ch'ich' bak'et, wokol ya ka'iytik. Repente ya wan xlok' ta kejtik, ban k'an bajan te mero ju' jlok'el ye' ya nanix atoj a, xchihotik. Como ch'ich' bak'etotik, amado hermano. Pero akiltik te ta banti bin k'ot ta skuentail te kerem José, ma ba jich la yal. Toj la yak' sba, la yich' ta muk' te sdiose, jun yo'tan ta stojol te sdiose, y patil la yilbe te bendicione. Pero te bin a te ya sk'an ya jnoptik ja' sakubel k'inal ini, bin ut'il ju' yu'un te José. ¿Cómo pudo José? Bin ut'il ju' yu'un, amado hermano. Ma jna' teme ay la apasikix pregunta, bayel te uts'inele te bin k'ot ta skuenta, pero kujch yu'un, kermanotak. Y k'alal kujch yu'un patil la yilbe te bendición yu'une. Ja' yu'un ja' sakubel k'inal ini te kermanotak, ja' te tema kaltik ka'iytik ts'unbajel. Ts'una xchi li'i. Ka'iytik ts'unbajel, kermanotak. Te mach'a ya x-a'tejik ta jun campo, kermanotak, te mach'a ay stut k'inalik ya sts'un te ya la iximike, te ya la chenek'ike, ya sna'ik, ya xk'ot ta yo'tanik lom fácil ja' tema ini. Porque ya yal te sk'op te Diose spisil te bin yak ats'un xchi. Te k'alal yak ats'une, ya xkol y ya yak' sit xchi. Pero teme ma ba yak ats'un, ma ba ya xsitin, porque ma ba ya xkol, ma ba ya xp'ojl, amado hermano. Ja' yu'un ya kilbetik te skuxlejal te José. Te lajuk me sjach sk'ab ta stojol te sbankilabe, la ba sta te sbendición te jichuke? Ma'uk. Pero la ya'iy ts'unbajel. Ja' yu'un k'alal la ya'iy te ts'unbajele, patil la stulbey te site. Bin a te la sts'un te José te k'alal yak ta uts'inel yu'un a te sbankile. Ja' te la slok'es ta yo'tan spisil lab o'tanil. Ja' te la slok'es ta yo'tan spisil te sk'uxul te swokol te ta pasbot yu'un te yijts'in sbankilabe. Ja' la sts'un abi, amado hermano, y patil ana'ojikix te bin ut'il k'ot ta skuenta. Te ya yal te sk'op Dios ta banti ta sjun Juan capítulo 12 verso 24, jich ya yal: Tulan sk'oblal ya kalbeyex, xchi. Te manchuk ya xyal kojel ta lum sok ya xlaj te jp'ij sbak' trigo, stukel ya xjil, xchi. Pero teme ya xlaje, bayel sit ya yak', xchi te sk'op te Diose. Te kermanotak te la jkalix nax te ya x-a'tejik ta campo te ay stut k'inal te ya ya'iyik ts'un bahele, ya sna'ik te ya yich'ik bahel te tut bak' ixime, te tut sit te ala chenek'e ya smukik ta lum. Y bin a te ya smajliy te winike te antse, ja' te ya xkol talele y k'alal ya xkol bin ya jmajliytikix después, ja' te ya yak' te sit te jp'ij te ya x-och ta lume, bayelix ya xlok' talel o ya wan xkol talel jp'ijuk te tut ixime. Ma jna' bit'il ya awalik teme jp'ij o bit'il te chenek'e ya xlok' talel, pero bayel ya yak' te site. Ya xlok' jch'ix te ajane, bayelix te ya xlok' a te sit te ixime. Te ya xkol talel te ala chenek'e ya yak' bayel snich y bayelix te pajk'ayem teme jich yak awalik. Y ya xlok' talel bayel chenek'ix ya xlok' a te ta jp'ij te k'alal ma to ochem ta lum aje. Ya yal sk'op Dios, te trigo teme ma ba ya x-och ta lum te xchihe, ma bin ut'il ya xp'ol, ma bin ut'il ya yak' sit te xchihe. Ja' to a teme och ta lum, xchi te sk'op te Dios, te sbak' te trigoe ya xp'ol, ya sitin, xchi te sk'op te Diose. Pero yal caso talokotik ta curso yu'un ts'umbajel te xchiot. toybal winik antsotike, kermanotak. Porque ma ba lekuk, ma xtuun te toybajile, ma xtuun teme mero toybajil, toyba te winike te ay stak'in, te ay sbiluk, y ya stoy sba ta stojol te mach'a mayuk bin ay yu'une, ma lekuk, amado hermano. Ma ba ya sitin. Pero teme ya xcham te toybajil ta jkuxlejaltike, ya me awak' asit, amado hermano. Ya me kak' jsitik, xchi te sk'op te Diose. Ayal xchajol bin a te ya xchamotik, bin a banti o bin a te ya sk'an ya kak'tik chamuk ta jkuxlejaltike, amado hermano. Ja' te ay bik'tal o'tanil te xchie. Bik'tal o'tanil. Teme ma ba ya xcham te bik'tal o'tanil ta jkuxlejaltike, hermanos, ma ba ya jtajtik te bendición yu'un Dios como hermanos. Ma lekuk ta yo'tan Dios teme yak awa'iy bik'tal o'tanil, ja' ta kaxlan k'op te envidia te xchi. Teme ya xbik'taj awo'tan yu'un te bin ay yu'un te awermanoe, ma ba yak ataj te awu'une. Ja' yu'un jk'ambetik Dios, ak'a chamuk te bik'tal o'tanil ta jkuxlejal, Kajwal, xchihukotik. Ma jna' teme yakix ta tut chiknajele. Ak'a chamuk, Kajwal, te toybajil ta jkuxlejale, ay xchihukotik ta stojol te Diose, amado hermano. Porque hermanos, ay wan mach'a ya kaltik toyba winikat bal, ma'uk hermano. Toyba antsat bal, ma'uk xchi. Pero bayel vuelta, amado hermano, ay banti ay ya stsob sbaik te kermanotaktike, ya spasik te we'el uch'elile, y te ay ya t-ejuk a. Y te hermanoetike sok sbujts' yo'tanik, spisil yo'tanik ya yal: Hermano, la' kuxtik ala ja'. Ma'uk hermano, mayuk jtakinti'il o mayuk jwi'nal, xchiotik. Pero ta ok'el te xch'ujte, xchi ta wi'nal te ya la ch'ujte. Pero bi yu'un te ma la sk'an te ya stsak yak ta jal ti' ta beyel, ma ba nok'o sk'anbel yak ta jal ti' ta beyel teme jich ya xk'opojixe. Yak ta jalbel: La' hermano, jwe'tik jlejchuk ala awaj. Ma'uk hermano, mayuk jwi'nal, we'onix talel, xchi la. Pero ta lajel ta wi'nal, ja' te toybajil te ma x'ak'ot te ya stsak te bin ta k'eben beyel yu'un te yermanoe. Ya kal porque jich la jpas te jo'one. Ta skaj toybajil ay, primero x'ok' te jch'ut, kaso we'el talon, talon ta a'tel, xchiotik ta toyba k'op, hermano. Pero ya yal te sk'op te Diose, ma lekuk, ja' yu'un ak'a chamuk ta jkuxlejal te jo'one. Y teme jichat ejuke, ak'a chamuk ta akuxlejal ejuk, xchi. Teme ay to ya xka'iytik bik'tal o'tanil ta yu'un te bintik ay yu'un te apat ta xujke, ak'a chamuk jiche. Ilawil te spilaj ayix yu'un te hermanoe. Ma xana' bin yilel swokol te awermanoe, te awermana ta a'tel, repente ma ba xwe'x uch' ta a'tel te apat ta xujke. La sta te sbendicione. Pero te jo'otike ochotik ta bik'tal. Pe bin ut'il la sta, jo'on tsi, jo'on mero lek te ka'tele, ma ba xu' ku'un, xchiotik ta ora nax ta k'op, hermanos. Bik'tal o'tanil. Ilawil te sna te kermanotik, si mero mayuk bin ay yu'un a, y ora buen lek la sna. Saber bin nok'o xchombel a me ine. Bik'tal o'tanil, hermanos. Y ma lekuk ta sit te Diose. Ma lekuk sit te Dios ta yu'un te ay bik'tal o'tanil. Ja' yu'un ja' sakubel k'inal ini, k'ambeytik te Kajwaltike, k'a chamuk spisil bik'tal o'tanil te ay ta jtojole, xchihukotik, amado hermano. Ay bayel ta chajp te banti ya sk'an ya xchamotike, ya kiltik xan chebuk xan. Ya yal, ay to mach'a sna ilin ba. Ay to mach'a ilin k'ax tal semana, hermanos, te jo'one ilinon, ma we'on kilin ba. Ma me alabanonik, hermanos. Es que bin la jtut jajchkotik ta yutil na. Pisiltik te jich ya jpastike, hermanos. Teme ay mach'a ma sna'ix ilin baje, ak'a ya'bon consejo yu'un jich ya jnop ejuk a, amado hermano. Pero ja' yal te sk'op te Diose, bayel ta tuhl ants winik te ya to x-ilinotike. Te jalwaneje yu'un Dios jalbot k'opona te muk'ul tone yu'un ay bin ut'il ya xlok' talel te ja' yu'un jich ya yuch' a te puebloe, xchi sk'oblal yu'un te Diose. Y la smaj. Bi yu'un te la smaje? Primero k'axun k'op, schebale ja' te bit'il ilinem. Como ay to te jich te sch'ich'ele, lom k'ajk'al winik, ja' yu'un k'alal la jal k'opona, xbiso ma jk'opon tone, la smaj ta te'. Lok' talel te ja'e, pero ma ba lek ilot yu'un Dios. Ya to ka'iytik ilin ba, amado hermano. Ay una kal te ay mach'a ma sna'ix ilin baje, ak'a me ya'bon te ch'in razón. Pero ya yalbotik sk'op Diose, ak'a chamukotik a te ta spisil ilin baje, porque ma lekuk, hermanos. Ja' xan teme ilinemotik ay me ma jk'ik'aje, amado hermano. Ja' xan teme la jkut jbajtik sok te kinamtike o te amamalale la awut aba sok, o te ja'at kerem ach'ix la awut, la yutat te apapae, amamae, ay razón te la awich' utele, pero ilinat yu'un. Ja' xan teme chamate, bueno, ja' xan teme wayate. Sitinat bal abi, amado hermano, ma'uk. Ja' yu'un jk'ambetik Dios, ak'a chamuk spisil ilinbaj ta jbak'etal ta jkuxlejal, xchi. Jchujukotik ta stojol Dios. Teme ay to ya x-ilinotik entre hermanose, jk'ambetik te Diose, hermanos. Jk'ambetik Kajwaltik te yakuk slok'esel spisil ilinba ta jkuxlejaltik, kermanotak. Ch'ich' bak'etotik, ya xjowiyotik, amado hermano. Ay ya jpastik te bintik lek ta pasel yilele, pero k'ux ya ya'iy te yane, pero ma x-ilinat, hermano. Ay ta skaj ya jpastik te bintik ma lekuk ta pasel, yu'un ma jna'tik, ma to jna'ojtik te ma lekuk ta pasele. Y ya yal schajol te la jpas li'e, ja' ta yal: Chamukotik ta skuenta o ta stojol chopol pensar. ¿Cuántos piensan mal aún todavía? Te jo'one cada rato, hermano. Cada jujuts'in te ya ka'iy chopol pensar te jo'one. Ja' xan te ja'ate. La jkaltikix nax, ay Diostik te ya ya'botik bayel bendición, te ya yak' bendición ta stojol te pueblo yu'une. Ay awil te hermanoetike buen yach'il skarro ya xtal, kermanotak. Ay awil te hermanoe buen t'ujbilix te snaje. Ay awa'iy te kermanotaktike mayuk bin ya xpasut falta yu'un. Pero bin yak awal te k'alal jich yak awil te ja'ate. Ah, wokoyal Dios, kak' bendición yu'un Dios a mine, ya jta ejuk te ku'une, xchihotik bal, amado hermano. Bayel buelta ya kaltik te bin la jkalix te naxe. Nok'ol wan ta chon ch'um, xchihotik te ta jlumal jo'on, jich ya yalik, nok'ol wan ta chon ch'um. Bin a te ch'ume, ja' te ana'ojixe. Chon ja'mal, chon, ya xchon te binti ya xjinawanej, te ya xlajin un, ja' yu'un bayel stak'in, xchihotik ta chopol pensar, amado hermano. Kaltik te naxe, ma jna'tik bin yilel swokol te hermano sok te yijname, te sfamiliae. Ay wan ma swe'ikix te alati'bale, ta skaj te la spasik fuerza yu'un la smanik te binti la smanike. Pero te jo'otik nok'olotikix ta chopol pensar. Y ma lekuk yo'tan Dios yu'un, ja' yu'un ya sk'an ja' sakube k'inal ini ya kalbetik te Kajwaltike: Ak'a chamuk spisil chopol pensar ta jkuxlejal. Porque ya ka'iytik te chopol pensare, amado hermano. Te ya kalbex jun k'op, ma k'an kal, pero ya kal. Te jo'one ayon ta a'tel te ta jun banti ana'ojikix ta x-a'tejone. Pero bayel ya xbejenon, ya kich'tikone bajel ta yantik lugar. Pero ay ma jtukel te ya xbojone, aunque casi que ja' bayel buelta te jtukel ya xbejenone. Pero ay bajeltik te ya ya'bonik jmojlol, yak awik' bajel abi, xchi jk'oblal. Y te mach'a ya xbejenon soke ay antsetik, porque ja' bayelix te antsetik, ma jna' bi yu'un te ja' bayel yakix ta lejel ta a'tel te antse, mayukix lek te winike. Pero bayel antsetik. Y ya ya'bonik kik' bajel a te ta jkarroe. Pero bayel mach'a ya la yalbonix, es que la jkil, bueno, jich ya xjul te k'ope, la jkilbat te amamalale ya x-utat te jnantike. Been bajel sok ants. Y tey wan awa'iy a y ma xana' bin k'ot ta pasel, xchi te k'ope. ¿Lekil pensar o chopol pensar? Bayel buelta jich ya xjowiyotik, kermanotak, ta chopol pensar, amado hermano. Pero ma lekuk yo'tan Dios yu'un, kermanotak. Ja' yu'un jk'ambetik Dios, ak'a chamukotik yu'un te ta skuenta te chopol pensare, te xchie. Ya yal ta banti Job 8:7: Aunque tut te sjajchibal awu'un, muk' ya xk'ot ta patil, xchi te sk'op te Diose. Aunque te trigoe tut, pero k'alal och ta lum, muk' ak'ot k'alal lok' talel, porque bayel asitim, kermanotak. Aunque mayuk, kermanotak, aunque mayuk tanto te estudio ku'untike, kermanotak, pero teme ya jk'ambetik Dios te ya xlok' bajel, yakuk xcham, kermanotak, te toybajile, te ilimbaje, te chopol pensare, te spisil te bintik ma xtujun ta stojol te Diose, amado hermano, muk' ya xk'oat ta patil. Ma jna' teme ya xchiknaje, kermanotak. Muk' ya xk'oat ta patil, bayel ak'oblal ya xk'oat ta patil. Te José, amado hermano, p'ajbil yu'un te sfamiliae. Ta skaj te bit'il och bi'tal o'tanil ta stojol te familiae, p'ajot te kerem José. Pero kermanotak, te k'alal te José ma ba la skoltay sba, te k'alal te José te ma ba la sutbe sk'abal o spakol te bit'il awalik, ma ba la spas vengar te José. Muk' sk'oblal ak'ojt, como cham yu'un la yak' chamuk ta skuxlejal te ilimbaje, te chopol pensare. La yak' lok'uk ta stojol te bin ut'il te bit'il ya kal ta, te ya yal ta kaxlan k'op te venganza te xchihe. Ja' yu'un hermanos, bayel sk'oblal te ya jk'anbetik te Diose. Teme yak ak'an muk' ya xk'ojate, k'anbetik me jiche te Dios yakuk xcham spisil te bintik ja' yu'un te bak'ete, te bintik ja' yu'un te balumilale, te bintik k'ajemotik ta spasele, kermanotak. Jich me muk' ya xk'ojat como ya me awak' asit. Y te k'alal ya x-ilbotat te asite, hermanos, muk' me ya xk'ojat apatil. Ja' yu'un che Dios ya ya'botik bendición, kermanotak. Hermanos, ya kil li' ta Colosenses capítulo 3:19, ya kil bahel che'oxeb versículo bajt te tiempoe, wokol yal Dios, amado hermano, pero te ya yal te sk'op Dios ta capítulo 3 verso 19 yu'un Colosenses, jich ya yal: Winiketik, k'ux me xawa'iy ta awo'tanik te awihnamik, ma me ayuk slab awo'tanik ta stojol, te xchihe. K'ux me xawa'iy ta awo'tan te awihname, xchi te sk'op te Diose. Ma me ayuk slab awo'tan ta stojol te awihname. Teme buen xlamet k'inal ya ya'iy te jnantik antse, teme mero ya sluchbat te awal acafee, ya spasbat te awal ach'ilbil chenek'e, amado hermano, te ya ya'bat awuch' sikil ja' te k'alal ya xjulat ta awa'tele, ora ta pasel te k'ux yak awa'iye, kermanotak. Ora ta k'uxultayel como lek ya yak' sba, toj ya yak' sba, ya buen ilbilat yu'un, amado hermano, te awihname, ora ta k'uxultayel. Pero te sk'op Diose, amado hermano, ma ba nok'o yalbe ja' nax me k'ux awa'iy teme lek ya yilat te ja'ate, ma ba xchi. Pajal te consejo, te instrucción yu'un te Diose, ja' te bit'il k'uxuk me xawa'iy ta awo'tan te awihname. Pero ja' xan teme la ataj te awihnam, hermanos, te tut k'ajk'al antse, tsajka ta awe'el teme ay awihnale te ma'uke tey k'a teme la yutat, ya ba xu' ta k'uxultayel, amado hermano. Sak'a me te apak'e porque ma me ay tiempo, ma me amuchachajukon teme la yutat te ya ba xu' ta k'uxultayel, kermanotak. Ay lavas tu ropa porque no soy tu sirvienta, teme la yutat te awihname, hermano. A mero k'uxat ta ko'tan kihnam, xchiat bal. Ch'ila te awal atumul teme yak ak'ane, ma ba amuchachajukon. Caso restaurante te jnaje, xchi ak'oblale, hermano, te awo'tanuk xawe' te al atumute. Bin wan xchi awo'tan ja'at como winikat. Ay, mero ya jk'anat, mamita. Ya jmantik te awal atseke, ya bal awut. Bin yak awal te ja'ate. Ora wan te jo'one, hermanos, como ma to chamen te Francisco te lom bayel ya x-iline, ya xnajtub ejuk te jni'e. Ya wan xboon ta metslojel ta wayel, pero ma ba ya xwe' x-uch'onix ta skaj te ilinonix yu'un te bila yalbon te antse. Pero te sk'op te Diose ya yal: Winiketik, k'ux me xawa'iy ta awo'tan te awihname. Ma me ayuk slab awo'tanik ta stojol, xchi. Awa'iy, amado hermano. Bin ut'il ya xju' ku'untik sk'ohtesel ta pasel ja' bin ya yal sk'op Dios ini, hermano, porque ma jo'okon ya kalbel, ni ay mach'a la yalbon te ya kale, ja' te sk'op Dios nok'o yalbele. Ja' te k'alal ya xchamotik te jo'otik, ya xcham te k'ajk'al winike, te ya xcham te toyba winike, te ya xcham te bit'il ya kal te jo'on winikon y te bin ya kale ja' yak xk'ohtes ta pasel te xchihotik, te jich k'ayemotik talel aje. Porque ay ya yalik ta kaxlan k'op ta yutil ja' na ini jo'on winikon y te bin ya kale ja' ya yich' pasel. Híjoles. Ay mach'a ya yal los chicharrones truenan te xchihe. Híjole, hermanos. Pero ya yal te sk'op te Diose: K'ux me xawa'iy. Ah, entonces chopol ya kilix abi te jmamalal, ay wan xchi te antse, ma'uk, hermanos, ma me xajin akuxlejal. Teme ja'at yak ak'uxultabe te amamalal te la ya'bat te Diose, k'uxultaya me. Toj me xawak' aba ta antsil. Pasa me te bin lek yo'tan Dios yu'une, porque te ma'uke ma me ba ya xmuk'ubat, ma me ba ya sitinat, hermana ants. Koltaya me te amamalal ta sk'ohtesel ta pasel ejuk te ya sk'uxultayate. Colabora también, hermana. Pasa ban k'alal ya xju' awu'un spasel, k'uxuk ta awo'tan te amamalale. Jich me yak ataj te abendicione. Porque ya kiltik bahel li'e kuy, amado hermano, te winike jich jalbot k'uxuk me ta awo'tan te awihname, te xchie. Pero ilawil ya yal ta Efesios 5:22: Te nujpunem antsetik ak'a yak' sbajik ta kuentajinel yu'un te smamalalik, jich te bin ut'il ta stojol te Kajwaltik, xchi te sk'op te Diose. Ich'a ta kuenta, ich'a ta muk' euk te amamalal, xchi te sk'oblal te antse. Ay buen lek yo'tan te winike, amado hermano. Pero te antse ja' lom tulan yo'tan. Ma xyich' ta muk' te smamalal te antse. Pero ta sit Dios ma ba lek. Ja' yu'un ma ba ya staj te sbendicione. Ja' yu'un ma ba muk' ya xk'oht te antse, ma ba ya yak' sit te antse, amado hermano, como yak ay to te bintik te toybajil ta yo'tane. Teme ya sk'anone, ak'a spasbon aguantar, xchitik. Teme yu'unix melel a te k'uxon ta yo'tane, te la yal te ya sk'ayone, te ya sk'anone, ak'a kujchuk yu'un te bin a te ya jpasbe, hermanos. Manchuk jpastik te bintik chopol ta stojol te Diose. Porque aunque ja' yak apasbebel te amamalale, te awihname, ya kilbelat te Diose y jich me ma ba yak awak' te asite. Jich me ma ba muk' ya xk'oht ak'oblal, kermanotak. Te li' ta jalel yu'un te Dios, te nujpunem antsetik ak'a yak' sbajik ta kuentajinel yu'un te smamalale, xchi. Ma ba ja' nax ya yal teme sch'uunej Dios te amamalale, ak'a me aba ta kuentajinel yu'un, ma ba xchi. Teme toj ayak' sba te amamalale, ak'a me aba ta kuentajinel, ma ba xchi te sk'op te Dios. Ja' nax ya yal, ja'ex te nujpunemexe, ak'a me aba ta kuentajinel yu'un te amamalale, xchi. Pero bin ora ya xju' awu'un sk'ohtesel ta pasel ja'at, hermana ants, te ja'at awik'ojix ta awo'tan te Diose, te jo'otik te winikotik te kik'otikix ta ko'tantik te Diose, bin ut'il ya xju' ku'untik sk'ohtesel ta pasel te k'ux ya ka'iytik te kijnamtike, y te ants te k'ux ya ya'iy te smamalale, bin ut'il ora ya xk'oht? Ja' te k'alal ya xcham, ya xcham te toybajile, te ilimbaje, ya xcham te chopol costumbreje, kermanotak. Te ak'a lok'uk bahel te k'ajk'al winike, te k'ajk'al antse, jich ya xju' awu'un sk'ohtesel ta pasel te mandaril yu'un te Diose. Y ta más ajlan kojel ya yal, ja' nix jichex euk keremetik, xchi. Alnich'anetik, ich'aik me ta muk' te atatike, xchi. Ay, hermano, kerem ach'ix, ya ba xju' awu'un yich'el ta muk' te atat teme ma bin ya ya'bat te ach'in gastoe. Ya ba xju' awu'un yak ach'uunbe sk'op te atat teme ma ba ya ya'bat te bin ya xtujun awu'une. Wokol ta k'ohtesel ta pasel. Pero es ahí donde Dios ya yalbat ja' sakub k'inal, muérete, te xchie. Como teme laj awich' ta muk', aunque ja'at ma la yich'at ta muk', jun k'ajk'al, amado hermano, ya xkolat talel, yak awak' te asite. Y ja' Dios ya spas agradar abi, xchi. Baj tiempo, amado hermano, jich ya yal. Mire este otro. José ma ba la spas maldecir te sbankilab yu'un te bin pasbote. Te José la sk'oponbe Dios. Ilawil bin ya yal Mateo 5:44: Pero jo'on ya kalbeyex, k'ux me xawa'iy ta awo'tanik te akontrae, xchi. Lekuk me xak'oponik te mach'atik ya x-ixtak'optayex. Lekuk bin yak apasbeyik te mach'atik ya sp'ajex. Sok k'oponbeyaik Dios te mach'atik ya yuts'inex, xchi te sk'op te Diose, amado hermano. Santo Dios. Ta yan vuelta la jka'iytik te enseñanza a través de la palabra. Ama a tus enemigos. K'uxuk ta awo'tan te akontrae, xchi. Ya yal te li'e, k'oponbeya Dios te mach'atik te ya yuts'inate, te mach'a te bin la spas te bin chopol ta atojole, k'oponbeya Dios, te xchi. Ya ba xju' ta pasel, amado hermano. Les pregunto, ¿será que puede usted orar por su enemigo? ¿Será que le es fácil, amado hermano, te yak ak'oponbe Dios te mach'a ay bin la spasbat, pero mero k'ux la awa'iy te bin la spasbat? Ya ba xju' awu'un te yak ak'oponbey te Dios te bit'il ya yal te sk'op te Diose? Jun vuelta te la jkal te jo'one. Ay bin la kich' pasbel. Li' ayon ta yutil templo ahi. La jmuts' te jsite. La jtal ta jsit te winik te och talele y la jtsak, la jpich' ta snuk'lal, la jlik' moel y la jmaj ta lum. Como ay bin la spasbon. Pero ma me yu'unuk la jpas, ja' nax me la jmuts' te jsite y la jkich tal ta jsit. Nojpijon ta stojol te jpastore, la jkalbe: Ma lekukon ayon, ma lek ayon pastor, la. Bi la apas? Es que jich la spasbonik ta stojol te kihnamel, la yalbon te kihnamel, la jkut. Pero la kich' slab ko'tan yu'un. Entonces la jmuts' te jsite, la jkut. Ayon ta yutil templo, la jmuts' jsit y la jkil te och talel te winike. La jpich' ta snuk'ilal, la jlik' moel. Muk'ul winik, ban k'an ju' ku'un slikel, amado hermano. Pero jich la jkil jba. La jlik' moel y la jmaj a te ta lum, ayon bael ya kil lucha libre. Jich tal ta jkuxlejal, amado hermano. Pero te sk'op te Diose ya yal: K'oponbeya Dios te mach'a ya yuts'inate. Chamukat ta stojol te ilimbae. Chamukotik ta stojol ilimba. Chamukotik ta stojol, amado hermano, chopol pensar. Chamukotik ta stojol te toybajil winike. Chamukotik ta stojol te bital o'tanil. Y bayel xan ta chajp binti ya sk'an ya xchamotik, kermanotak. Wokol, wokol, hermanos. Pero teme ya xchamotike, ma ba wokolix ya ka'iytik abi, kermanotak. Teme ja' ya jk'ambetik te Dios ya skoltayotike, ma ba wokol ya xju' ku'untik sk'ohtzel ta pasel te bin ya yal te sk'op te Diose. Ya jpasat a invitar te atejk'an aba por causa del tiempo, ay to te versículo, pero por causa del tiempo, hermanos, ya jk'opontik Dios. K'ambetik Dios que se muera lo que no sirve te ay ta jtojole xchukotik. Todo orgullo, enojo, altivez, todo viejo hombre. Ak'a chamuk, hermanos. Yu'un ya xju' ku'untik sk'ohtzel ta pasel a te bin ya yalbotik, bi yak sk'ambelotik te Diose, kermanotak. Muk' yak ak'an ya xk'oat. K'ambeya Dios yakuk xchamat del viejo hombre. K'opontik Dios. Tatik Dios te ayat ta ch'ulchan, ya xnojpijon ta atojol ta ora ini ta skuenta sbijil Kajwal Jesús. Koltayawonkotik sok te kermanotak ta sk'ohtesel ta pasel te ach'ul k'ope. Wokol ya ya'iy te bak'ete, wokol ya ya'iy te jkuxlejalkotike, Kajwal. Pero teme ja'at yak akoltayonkotik, Kajwal Jesús, ya jch'uunkotik te ya xju' ku'unkotik spasele. Ya jch'uunkotik, Kajwal, te ya kak' te jsitkotike. Ya jch'uunkotik te lek jk'oblal ya xk'oht ta patil teme la jkak'kotik chamuk te toyba winike, te toyba ants, te ilimba winik, ilimba ants, te bital o'tanil, ta spisil te bintik ma lekuk ta atojole, Kajwal. Ta spisil te ya'tel te bak'ete, Kajwal, ak'a chamuk ta jkuxlejalkotik, kuxul Dios. Awokoluk, kuxul Dios, koltayawon sok ja'i kermanotak ini. Koltayawonkotik, Kajwal, ta sch'ayel ta o'tanil teme ay mach'a bin chopol la jkich'kotik, la spasbonkotike. Ayuk bin ut'il jun k'ajk'al ya xju' ku'unkotik sk'uxultayel te mach'a bin chopol la spas ta jtojolkotike, Kajwal. Ayuk bin ut'il jun k'ajk'al ya xju' ku'unkotik sk'oponbelat, sk'oponel Dios ta stojol te mach'a bin la yuts'inonkotike, la spasbonkotike. Koltayawonkotik ta sk'uxultayel, ta snopel sk'uxultayel te mach'a bin chopol la spas ta jtojolkotike, Kajwal. Awokoluk, kuxul Dios. Porque ma ba ya xju' ku'unkotik ta jtukelkotik, ma ba ya xju' ku'unkotik spasel teme ma ja'uk yak akoltayonkotike. Ak'bon jna'bekotik xan skuentail bin ut'il ya sk'an ya jk'uxultaykotik te kijnamkotike. Y ja' nax jich te antsetike ak'a bi ya yak sna'beyik xan skuentail bin ut'il ya sk'an ya sk'uxultayjuk te smamalalike, Kajwal. Ja'uk ya jnopkotik spasel te binti lek awo'tan yu'une. Ja'uk ya jnopkotik spasel te binti tse'el awo'tan yu'une. Awokoluk, kuxul Dios. Ja' nax jich ta stojol ach'ix kerem. Koltaya te ach'ix kerem ta yich'el ta muk' sme' stat, Kajwal. Aunque ma ba lekil me'il tatilonkotik te ma xtojobonkotike, pero ak'a ta yo'tan te ach'ix kerem te yakuk xju' yu'un sk'uxultayel te sme' state. Jichuk ya stajik ta chajpachajp te bendicione, kuxul Dios. Ja' jk'op ta atojol jich, jtat, te ja' muk' Diosat te ayat ta ich'el ta muk' ta ora ini sok ta skuenta sbajtel k'inal. Jichuk, Kajwal Cristo Jesús. Amén, amén y amén. Dios ya'botik bendición, amados.